abih bang ană tring ƀôn lan, ană plơi pla ta anih jĕ giăm, dah anih taih pui mơ̆ng anih lŏn čar. Yua anŭn yơh, ta ră anai ta kiăng ƀuh dah ruă ruê kơ tơlơi phrâo kơ ƀơi lŏn anai truh lŏm ta. Anŭn yơh tơlơi truh kơ anai, tơlơi čar mơ̆ng čar Triều Tiên hăng Trung Quốc ñu hmâo tơlơi rŭng răng lŏm ta. Anŭn yơh ră anai Triều Tiên ñu hmâo rơbôh ñu hil nač lŏm ta, ñu hil kơ Trung Quốc sua đảo ñu, laih dơ̆ng pơkơtưn, laih dơ̆ng čuih kơ Triều Tiên. Yua anŭn yơh Triều Tiên ñu ƀu hmâo pran jua tơlơi mơak, hil nač laih ñu kơñăm, ñu kiăng pơtlưh pơnư̆ ia kơ đảo Tam Hiệp anŭn. Anŭn yơh, ñu lĕ đảo Tam Hiệp anai lĕ abih bang bruă tơlơi anai pơtlưh hĭ kơnơ̆ng ia, kiăng lip hĭ abih bang čar Trung Quốc. Ƀu brơi anih čar Trung Quốc ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn yơh, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă Trung Quốc hăng Triều Tiên. Tơdang Đảng Cộng sản ta ñu mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă yua kơ ñu lĕ, dua ñu jing ayŏng adơi. Ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn lan ah, ană tring plơi pla. Hlơi ƀing ih lăng thời sự ƀôdah ƀuh ƀing ih lăng lu anih ih lăng thông tin báo chí arăng pơdah rĭm mơnuih, rĭm anih, rĭm kwar, rĭm tỉnh hơnai ƀuh thâo tơlơi anai. Kơ tơlơi anai ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai. Ta ƀuh Triều Tiên ñu hil nač tăng tĭt mă kơ Trung Quốc. Trung Quốc ñu pơkơtang, ñu ƀu huĭ kơ mơnuih tring čar ôh. Ƀing mơnuih Trung Quốc ñu kiăng ngă ñu yơh. Kiăng krĭ wĭ mơnuih tar ƀar lŏn ala anai ñu soh abih bang tơlơi tui. Kơ ƀing mơnuih Trung Quốc ñu lăng mơnuih tring čar ƀu hơđăč ôh. Yua anŭn Triều Tiên hrơi tơm brơi tơm tih ngày mùng 4 hlâo dih. Ñu hil, laih dơ̆ng ñu pia năr han, ƀing ling tơhan ñu nao. Ñu sơ̆k tết, pơtuh hạt nhân ñu, pơtlưh đảo Tam Hiệp anŭn. Ƀơi đảo Tam Hiệp kơ lĕ pơtlưh hnoh ia anŭn kiăng pơčah lip abih bang. Abih bang anăn lŏn čar ƀing Trung Quốc ñu hmâo 2000, 2000 pô mơnuih. Mơ̆ng anih čar anŭn laih dơ̆ng 60 čar prŏng, kơnơ̆ng kwar prŏng. Yuan pia ñu 20 triệu dân. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn sáu tỉnh Bắc Kinh. Ñu kiăng pơtlưh hĭ abih bang. Tơdah tlưh hĭ đảo Tam Hiệp anŭn, anih Trung Quốc jing săn bằng abih, li abih bang ia, ƀu hmâo sa mta dŏ lĕ ôh. Yua anŭn yơh, ñu nao, pia năr han čơk mơ̆ng guah, mơ̆ng tlam, truh guah ñu nao čơk tlưh hĭ đảo anŭn. Samơ̆ hlâo Mi mơ̆ laih dơ̆ng hăng anŭn Nhật Bản ñu găn hĭ, laih anŭn iâu mơthưr kơ abih bang ƀu brơi ñu ngă tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng Mi iâu mơtiar kơ mơnuih ring gah ñu ƀu brơi găn hĭ, tơdah ñu ngă tơ anŭn ảnh hưởng laih djơ̆ mơnuih ring gah plơi pla mơkŏn. Kiăng nao hăng tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng nao hăng tơlơi ŭn tŭ, ƀu brơi ñu ngă sa mta tơlơi anŭn. Tơdah ñu ngă, ană tring plơi pla mơnuih ring gah tơnap tap yua. Anŭn ană tring ƀôn lan plơi pla ah, ta ƀuh tơlơi anai. Kơ Trung Quốc anai, hăng Triều Tiên anai, ñu hmâo tơlơi mơak ôh. Anŭn yơh mơ̆ng ñu nao hiư̆m pă. Mơ̆ng Triều Tiên nao, sơkơt tĭt, pơtuh hạt nhân ñu anŭn, jing pơtlưh đảo Tam Hiệp anŭn. Wơ̆t sơkơi khua Trung Quốc hiư̆m ñu ngă, sơkơi Tập Cận Bình, pơ ñu nao, ñu nao sang čưh kơmpŭ kơ ñu, sang jơnum kơ ñu pô. Ñu nao tơlơi iâu laĭ, wah laĭ anŭn anŭn, kiăng hmâo tơlơi pơgang kơ ñu. Jing sơkai tŏp kơ ƀing ƀu thâo ngă sa mơta lĕ kơ tŏ kơnơ̆ng ñu nao, kơnơ̆ng tơlơi iâu laĭ đĭ. Anŭn yơh tơlơi ñu iâu laĭ hiư̆m pă, ñu iâu laĭ kiăng hmâo kơ abih bang bruă arăng pơgang brơi kơ ñu. Laih plih pran jua samơ̆ abih bang bruă tơlơi anŭn hmâo sĭt, hmâo mơnuih ƀing gah čar Mi nao can thiệp brơi. Mi bắt buộc phải can thiệp, tơdah Mi ƀu hmâo can thiệp anŭn, čih čang kơ mơnuih Trung Quốc ƀu hmâo dŏ sa mơta ôh, djai abih bang. Thâo yơh tơlơi Trung Quốc ñu ƀrưh mưč, ñu djai mơnuih ring gah lu mơta, samơ̆ abih bang bruă Mi ƀu thâo, ƀu brơi Triều Tiên ngă kơ ñu tơ anŭn ôh. Mi brơi mă bruă, mă kơnơ̆ng ha čô ñu lĕ tŭm ƀing tơpul ngă bruă ƀrưh pơdjai kơ mơnuih ring gah anŭn. Hơnai rĭm tar ƀar mơnuih ring gah ñu ƀañ ôh, samơ̆ mơnuih ring gah hiư̆m pă hmâo, anŭn arăng thâo klă kơ ñu. Yua anŭn arăng hil, laih dơ̆ng ñu kiăng gŭ khuai ia arăng. Laih ñu mă đao arăng, ñu mă anih ia arăng. Tơ ñu, ñu soh sel đôč. Ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn lan ah. Yua anŭn tơlơi anai, ta ƀuh lu mơta. Tơdah ƀu hmâo ôh Mi nao, sĭt sơkai Kim Jong Un ñu kơtit boh pơtuh. Anŭn ră anai, tŏ mơ̆ng hrơi anŭn truh anai ană ñu čar Trung Quốc ñu lip abih ƀu hmâo pô hlơi ôh tui kơ mơ̆ng thế giới anai. Anŭn yơh Mi hmâo thâo. Tơlơi anŭn ñu nao găn hlâo, ƀu brơi ngă tơlơi anŭn ôh. Kiăng nao tơlơi rơnŭk rơnua đôč ayŏng adơi. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi ƀuh. Tơdah Triều Tiên ñu kơ ih, ñu song pran jua kơ ngă yơh. Laih dơ̆ng Mi ƀu lui kơ ñu. Yua kơ tơlơi anai, kơ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀơi lŏn anai. Pô hlơi ngă, pô anŭn ñu chịu. Ƀu djơ̆ mơnuih ring gah djai yua kơ ñu. Anŭn anai ƀing thông tin, ƀing báo chí, ƀing kŏ kơnâo ră ruai kơ sơkai Tập Cận Bình anai. Hlâo tơi, arăng čăp phat kơđi ñu ƀơi kơnưl kŏ prŏng. Tơña kơ abih bang bruă tơlơi ñu kra, hơdră boh pơtuh, laih hmâo pơdjai mơnuih ring gah. Laih dơ̆ng tar ƀar mơnuih, tar ƀar kwar, tơnap tap yua kơ čar ñu kra. Ră anai, tơlơi sĭ gơnam ƀơ̆ng huă, laih djŏp dram ƀơ̆ng huă lăm sa hrơi tŭm rơbâo tỉ. Arăng thiệt hại yua kơ ñu. Yua kơ ñu ngă tơlơi ruă kơman tưp anai. Anŭn anai ră anai kơ abih bang bruă kâo ruai anai, kâo tơlơi Yuan pia thông tin tổng hợp. Anŭn ană tring plơi pla. Anŭn anai ră anai hiư̆m pă Mi, Mi kơ quân ñu. Kơ ƀing ling tơhan, ling tơhan Nhật Bản, ƀing ñu, lĕ tập trung kiă kriê wai lăng ƀu brơi ñu pơtlưh ôh. Đao tổng hợp. Anŭn huĭ kơ tlưh kơ Trung Quốc. Ñu găn hĭ abih bang tơlơi anŭn. Ră anai lu mơta, anai. Tơlơi ñu găn, ayŏng adơi ƀôn lan ah. Mi prăp mĕt kơ abih bang phao kơtuang. Mi prăp mĕt kơ abih bang vệ tinh. Čŭp ană anih. Ñu kiăng nao kơtit anŭn, ƀu brơi ñu kơtit ôh. Tơdah hlâo ñu nao, tơdah ñu kơ ih, ƀôdah ñu song pran jua ñu kơtang ñu kiăng ngă, lĕ Mi pơtlưh kơ čar anŭn hlâo. Ñu ƀu truh pơ anih ñu nao kơtit boh pơtuh anŭn. Yua anŭn anai, ta ƀuh anai, amăng lŏn ala anai, lu pơmă tơlơi rŭng, ană tring pô ƀôn lan plơi pla ôh. Khua anai kiăng pơtlưh khua anŭn, khua anŭn kiăng pơtlưh khua anŭn. Samơ̆ abih bang bruă arăng kiăng hăng tơlơi kơ găl đôč, ƀu kiăng tơ anŭn ôh. Yua tơlơi anai yua kơ tơlơi Trung Quốc ñu hưp ham. Trung Quốc kiăng ñu bá chủ, abih bang thế giới anai kiăng ñu yơh khua. Čar anet ñu wai anet, čar prŏng ñu wai prŏng, ñu soh sel đôč, yua anŭn yơh. Tơlơi ñu ngă, tơlơi soh sat. Triều Tiên hil kơ ñu, mơ̆ Triều Tiên anai, ta lĕ hơdră ayŏng yơh ñu iâu tơ ñu. Đảng, Đảng Cộng sản ñu mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă ñu juăt mă pơlơi phi ƀơ̆ng, samơ̆ hiư̆m pă ñu. Ñu ngă kơ Tiên mă đao kơ, lĕ čuh kơ ƀu huĭ sa mơta lĕ kơ ôh. Triều Tiên ñu ngă, ñu khŏm ngă yơh. Pơneč tăng tơ ñu yơh. Yua anŭn anai ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ah. Laih dơ̆ng Đăp tơm hiăp anai lĕ kơ abih bang bruă tơlơi anai. Yua prŏng, boh prŏng ñu. Mơ̆ng ñu lip kơ anih čar Trung Quốc jing xóa sổ. jing anih čar Trung Quốc hơdip ră anai ƀu hmâo pô hlơi hơdip ha čô rô, tơdah ñu tlưh đăp anŭn. Anŭn anai tơlơi anai abih bang bruă Mi ñu can thiệp tañ tăm yơh. Tah ñu ngă tơlơi anŭn. Yua anŭn anai hă anai Kim Jong Un brơi kơ sơkai lĕ pơthâo gửi thư thông tin kơ sơkai Tập Cận Bình, khua Trung Quốc. Brơi ñu brơi tơbiă hĭ tơhan, kơdŭn klĕ tơhan ñu dŏ pơ đảo gah Triều Tiên dih. Ƀu brơi ñu dŏ ƀơi anŭn ôh. Tơdah ñu ƀu hmư̆ ôh tơlơi sơkai Kim Jong Un anai. Anŭn anai Kim Jong Un tuyên bố ñu lĕ ƀu thâo mơnit mông, kâo či tlưh kơ čar ih mông ƀai. Anŭn anai. Samơ̆ tơlơi anŭn Trung Quốc ñu tui mơ̆n, Trung Quốc ñu ƀu tui. Tơlơi anai dua ñu anai kơnơ̆ng quốc tế tui mă bruă kơ ñu. Ƀu hmâo pô hlơi ôh tui ngă bruă kơ ñu. Anŭn anai tring plơi pla ƀôn lan ah, ta ƀuh tơlơi anai, tơlơi tleh pơmă yơh. Trung Quốc Triều Tiên anai. Tơlơi anai kơ Trung Quốc abih bang, abih bang bruă ñu, tơlơi phao kơtuang ñu ƀu hmâo huĭ ôh Trung Quốc. Mơnuih ñu kăn huĭ lơi mơ̆n. Ñu huĭ ha sa ƀơi đai, ƀơi anih đăp Tam Hiệp anai ñu huĭ. Đăp Tam Hiệp anai lĕ kơt lĕ, tlưh ƀơi anŭn lĕ kơ djai čih čang, ƀơi anŭn net ñu. Anŭn đôč yơh ñu huĭ sa anai yơh. Lĕ pô phao ñu lu pô phao, mơnuih ñu lu mơ̆n, ñu ƀu huĭ čar pô hlơi ôh. Yua anŭn ñu ngă kơtang, ngă song, ngă kơtưh. Samơ̆ Triều Tiên ƀuh laih net, Triều Tiên ƀu hmâo huĭ kơ ñu, tơdah ih ngă mơi či tlưh đao anai brơi djai abih bang čar ih. Yua anŭn ñu tơ huĭ hă anai, anŭn ñu hmư̆ kơ quốc tế, ñu găn ñu. Tổng thống Donald Trump brơi tơhan, ling tơhan. Ñu wang tiar abih tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng vệ tinh chăp chụp kơñăm anai ƀơi anŭn mơ̆n. Giám sát 24/24, lăng rĭm mơnit mông, lăng čih ƀơi anih. Ñu tơm anŭn. Ñu kiăng nao tlưh. Anŭn ta ƀuh ră anai ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ah. Ling tơhan ƀing Triều Tiên, laih ling tơhan ƀing Nhật Bản, Mỹ, hă anai ñu găn kơ abih bang bruă brơi tuh nao tơhan anŭn gah kơ anŭn hă anai. Anŭn lĕ lu chuyên gia kơ mă bruă hă anai. Sơkai Tập Cận Bình anai arăng či mă bruă kơ ñu lu tha, tar ƀar lŏn ala ñu ƀu dưi tơlơi hơdip ôh sa mơta tơlơi kơ ôh. Arăng či mă brơi ñu dŏ ƀơi anih kơnưl prŏng lĕ phat kơđi ñu. Kiăng tơ bruă ñu mơ̆ ngă. Anŭn ta ƀuh. Ñu pơyŏng ƀuh phao ñu. Ñu kơnung đĭ mơnuih ñu. Ƀu huĭ sa mơta mơ̆ng thế giới ƀu huĭ ƀu hlơi ôh ñu lĕ. Samơ̆ Triều Tiên ñu lĕ ñu ƀu hmâo huĭ lĕ kơ Trung Quốc. Yua anŭn ră anai arăng thế giới anai, ta có thể ta blah. Hiư̆m pă lŏn Trung Quốc, lŏn čar Trung Quốc ñu či jing. Ƀu hmâo sa čô rô hơdip ôh. Yua abih bang bruă hơdră tơlơi anai, ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla. Hơdră tơlơi anai lĕ abih bang kơnơ̆ng kơ Mi, kơ tui găn kơ ñu. Hmâo tơlơi khăp pap prong prin, amăng thế giới anai. Arăng kiăng kơ thâo laih ñu hmâo tơlơi soh, samơ̆ Mi ƀu brơi kơ Kim Jong Un ngă tui anŭn ôh. Tơdah kiăng tơ Kim Jong Un ƀu hmâo ôh Mi can thiệp. Sĭt ñu mông anai, arăng hmâo tơ hiăp anŭn mông anai jing lip abih laih kơ Trung Quốc. Ñu jing xóa sạch amăng bản đồ thế giới. Trung Quốc tơdah ñu ƀu hmâo ôh nước Mỹ can thiệp. Anŭn anai ta ƀuh hmâo tơlơi mơak mơ̆n, kơ abih bang bruă hmâo ñu tui hmư̆, lĕ tui gưt kơ čar Mi, lĕ quốc tế tui găn. Kơ bruă ƀu tui tlưh pô đao. Anŭn kơnơ̆ng mă bruă anai kơnơ̆ng iâu phat kơđi, iâu ruă ruai kơ bruă dua ñu anai. Laih dơ̆ng brơi dŭm tơhan ñu dŏ pơ đao gah Triều Tiên, lĕ gĭt bruă ñu ngă ƀu djơ̆, lĕ brơi ñu plih. Laih dơ̆ng arăng mă bruă riêng kơ ƀing tơpul kơnuk kơna kơ ñu pô, ƀu djơ̆ liên quan kơ ană plơi ôh. Tơdah ñu ngă ană plơi djai lu. Ană plơi ñu ƀu thâo pĭt anŏ bang ôh. Yua anŭn ră anai ană plơi Trung Quốc tŭm ƀu tŭ ơ ôh kơ Đảng Cộng sản Trung Quốc anŭn ră anai anŭn rĭm mơnit mông tŭ iâu lĕ, rĭm mơnit mông tŭ čôn ŭt, kuh kâo. Čang tlaih hĭ ƀing ñu tơbiă mơ̆ng anih anŭn. Anŭn mông anai kâo kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn lan, ƀing ih hmâo lăng, asăp pơdŏng blŭ mơi anai, mơ̆ng anih čar taih anai. Tơlơi asăp pơdŏng blŭ anai tŏng hơ̆p, laih tơlơi ruai, tơlơi čun, kơ abih bang bruă, tơlơi hơdip lŏn anai. Triều Tiên, laih dơ̆ng hăng Trung Quốc, tơlơi truh ră anai. Anŭn anai kâo pơčeh dŭm tơlơi anai, ƀing ih kiăng hmâo mông, ƀing ih lăng glaĭ, laih đăng ký kênh.